Nĩ mũvea mũno Ben kwa ngewa ĩsu, na twĩsyokethya ngewanĩ ĩla twĩmenete wĩtwa nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye vanene ĩtambya ya kũseũvw'a kwa nzama ya kũkũlya makũlyo ala mekwenda mwanya wa mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Aiweta yu vai kya kwĩsũvana na vai na makũlũtũ ma kwĩkĩthw'a interview. Aineenea sokonĩ wa Kyũmbi, Masakũ, Kalonzo o ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya ndongoi sya ODM kauntinĩ ya Mombasa ila inaleana na ĩtambya ya Wiper kũũngamya ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko. Ayasya Sonko ena ũthasyo wa kũũngama kaunti onetha nĩ yĩva. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya ene nthĩ masakũe ateti ala maũngamĩte na kyama kya Wiper kuma MCA, ũyumbe, seneta, ndongoi ya aka na ngavana, nĩ kenda ethĩwe na vinya mesanĩ ya ĩũlũ. Ayasya Alfred Mutua nĩwasindiwe nĩ Wavinya Ndeti ũsakũaninĩ wa ũngavana wa Masakũ 2017. Mwandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela na ngewa yu kwa wĩthĩano. Katĩkatĩ wa soko wa makutano ma Kyũmbi, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Mbaitũ mwasya vo mũkavekale ata? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ndatonyeleela na kũthoosya sela sya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance. Azimio! Asanteni sana. Vaa Kalonzo ndavikya ũtũmane wake kana ndaĩsa kwĩtĩkĩla ona vanini kwĩkĩthw'a mũtiani nĩ kana kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ. Yaani, Kalonzo akeke mũtiani. Eke mũtiani. Yu vai mwĩsũvano mũketianĩa. Na ethĩwa makwenda ũtw'ĩka president, nyie mwene asu mombĩkĩthya interview, nĩmeana ata manendaa kũũngama mathũkĩo Raila. E Kalonzo nũkwathũkĩo Raila, nenyu mwenda ũlika vau? Hapana, kwĩna ĩvinda ya makũrũtũ. Ĩngĩ Kalonzo ndavũthĩĩsya mũno siasa sya amwe ma atongoi ala maendee na ũtambũka kũndũ mathooetye sela syoo. Ndamendaa mathũkĩe ndongoi ya kyama kya ODM kwoseleela ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya na kũtangĩĩa ene nthĩ kuma mathĩnanĩ maingĩ ala maendee na ũmekũmbĩla. Naona wengine wanaweka mabillboard huku, mabillboard kila mahali. Mwambie Kalonzo amesema yeye na Raila wataokoa Kenya hii. Na watu wengine waache kuharibu wakati. Nilisema baada ya mtihani, mimi na Raila na Uhuru Kenyatta tukae. Ĩngĩ ndongoi ĩĩ ya kyama kya Wiper ndĩvũthĩĩsye siasa sya magavana atatũ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala methĩĩtwe maimũvũa. Ndamakũlya maekane na mũtuo ũsu na kũmũkwata mbau nĩ kenda kũete ngwatanĩo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kwosa ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũũ. Sina problem yoyote na magavana rafiki zetu hapa, sina shida, lakini sasa tuunganishe Wakamba wetu kwanza. Charity begins at home. Na tweka ũtilanga na mao. Ethĩwa mwatatie mwatũmue mũmine Kalonzo nĩwamie ũthalaĩ, mũmunge kw'oko. Nĩ kana mũtetheesye mbaĩ yenyu, kana ti w'o? Nake Mike Mbuvi Sonko, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kũya Mombasa, ndakwata mbau ũneeni ũsu. Nĩwaelesya kana nĩ ũndũ wa kĩvũthya Kalonzo kwĩkĩthw'a mũtiani, vala waelesya kana mo ta aatĩĩi ma kyama kĩĩ kya Wiper mayĩsa kwĩtĩkĩla ona vanini ũndũ ũsu ũtwaĩw'e. Lakini ningependa nisisitize, mimi nawaambia, sisi Azimio sote tumesema ni Raila Odinga, lakini pia mimi nawaambia Azimio, Kalonzo Musyoka si mwanafunzi wa Ngumbaro kufanyiwa interview. Kwa hivyo, sisi tunasema, kwa niaba ya party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka, hiyo mambo ya interview, murarue makaratasi, mtupe kwa choo KICC, mflash. Kalonzo Musyoka apatiwe deputy president wa jamhuri ya wapi? Bila hiyo, Raila hatakuwa rais wa Kenya. Namo atongoi angĩ ala me mũsavalanĩ ũũ ũla wambĩĩsya vaa Mũlolongo, evo Patrick Makau, mũyumbe wa Mavoko, Wavinya Ndeti, Joyce Kamene Kasimbi, Francis Mwangangi, katĩ wa angĩ, nĩmaendeea na ũthingĩlĩla kana ethĩwa Kalonzo ndenewa mwanya wa mũnini wa mũsumbĩ, nĩvatonyeka ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũema ũkũna kula, na ngwatanĩo ĩno ya Azimio One Kenya Alliance ĩkema kwosa ũsindi. He is the best fitted person to be the deputy president of Raila Amolo Odinga. Bila hiyo, hatutapiga kura. Tumekubaliana hiyo? Na kwanza bado haijatosha. Sisi tunasema Raila tumekubali atakuwa rais. Atie nani? Yu savalĩ ĩĩ yĩtwaĩwa nginya kũya kĩsũanĩ Mombasa, vala ĩkaunya mũthya kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya siasa syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana Mike Mbuvi Sonko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ.